Akordu haat ne'e maka ida kona-ba izensaun de vistu ba sidadaun ne'ebé kaer pasaporte komún. Signifika katak, depois de akordu ida-ne'e kuandu wainhira asina ona, entaun, sidadaun vietnamita bele vizita Timor-Leste durante 30 dias sem vistu, no mós sidadaun Timor-Leste mai vizita Vietnam sem vistu durante 30 dias ho tipu de vistu turizmu, turístiku. Signifika katak sidadaun sira ne'e bele tama iha Timor-Leste ho viza turístiku, depois mak bele aplika fali ba tipu de vistu sira seluk. Ida-ne'e, akordu ida-ne'e bele fasilita ona ita-nia relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e, iha tipu de people to people diplomatic relations, ou people to people relation. Katak ita oinsá reforsa ita-nia ema nasaun rua ne'e nian para atu metin liután entre nasaun rua ne'e nia ema bele vizita ba Vietnam i vice-versa bele vizita Timor-Leste. Ne'e ita fasilita ona. Akordu ida-ne'e halo, kuandu akordu ida-ne'e tama ona iha efeitu, ita kompleta ona akordu kona-ba vistu. Iha 2024, vizita Estadu, Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ita asina ona akordu izensaun de vistu ba pasaporte diplomátiku no pasaporte servisu. Entaun, ho tan akordu ba izensaun de vistu ba pasaporte komún, signifika katak pasaporte ema ne'ebé kaer pasaporte diplomátiku, ou pasaporte servisu, ou pasaporte komún, nasaun rua ne'e nian, i bele bá mai ona sem vistu durante 30 dias, ho tipu de vizita de turizmu ou vizita ofisiais.